IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indol 1 ni Mayor Sheila Galano ti meeting iti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council para iti pan nakikonsiderar ken pan nakaadaptar iti MDRRM Financial Investment Plan. Naumong ti meeting dagiti kameng ti konseho ken kang runaan na maseknan tapno pagsasaritaan ken repaswendad dagiti na isingasing a programa, proyekto ken aktibidad a nairanta amang papigsa iti disaster preparedness, prevention, mitigation, response ken recovery initiatives iti munisipyo. Kabayatan iti meeting nang iparukat dagiti kameng ti konseho iti panakailatang kadagiti resources ken priority interventions tapno masigurado ti epektibo apan nakaitungpal dagiti disaster risk reduction ken management measures iti munisipyo ti Paway. Impaganet get ni Mayor Galano ti kinapateg ti protective planning ken strategic investment iti panakasalaknib dagiti komunidad manipod kadagiti natural ken human induced hazards. Ti pan nakaadaptar iti MDRRM Financial Investment Plan ket patalgi din na manen iti panagkumit iti munisipyo amang bangon iti naandor ken nakasagana iti didigra a Paway para iti pagimbagan ken protection dagiti amin nga umili. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.